N ya n yuuni o la lala. Bɔ n-lee tahi Nindo Kantɔŋ Ankara hal ka o ti zaŋdi Dagbaŋ biɛhigu ni o zaŋ chaŋ ti be Ankara? Nindo Kantɔŋ n-dɔɣi Gonda, ka Gonda zaɣisi bukaata kubu Dagbaŋ hal ka bɛ ti zaŋ paɣa bɔri laɣiri ti o ni o gbiba ka o zaŋ li di. A ti na ni bu n-kpɛhi a nɛma ŋɔ n-ti a ti ku ʒiya ŋɔ. N ku zaŋ paɣa bɔri liɣiri ti na ni biɛɣu ne ka ka ti ʒini m-baɣi ti yɛn gbaali chaŋ ka a ti wuhiri ma ni mali liɣiri. Ka a saha ka a mali ninkpiensi, ŋun ka a bɔhiri lala? To chɛ ka ti bɔhi ti maŋa, Papa Sango yi shiri zaŋ paɣa bɔri laɣiri ti a ni a gbibi ka a zaŋ li di, a yɛn yiɣimi bee a yɛn firimi? Yi dan ba, to dini n-daa kari Gonda Dagbaŋ tahi Ankara, to ka o ba Nindo ka dɔɣi mi ni kari o naba la, bɔ n-tahi o mi? To dini ka n lee be n-yɛla? Shee ka a pahi lan zuɣu ka ti lihi Dagbanli sinii palli ŋɔ, yi dan ba. Misi ma misi ka la. A bi tiri jilima noo. A ŋmaligi chaŋ ni a ʒiri yɛltɔɣa. La ilaha illallah. M ba wota mino maa ka a kuli na ti diri maa. Ŋɔ naŋgban chuɣu ni luɣi shɛli ŋun ka a bɔhiri lala. N yɛli o ni yɛ neen shɛŋa maa di bi niŋ. Yɛlimi ba chɛ o ni yɛ neen shɛŋa maa di bi niŋ. Ka Zara mini o paɣa bɛ nya bɛ ni tam tima ka n-ti. Ti nya ya ti, ti nya ya ti. Di kɔri yom production yihiri sinii ŋɔna yi dan ba. Gonda ni chaŋ Ankara ka daliri ti duɣi o saha shɛli. Dindali ka o ba mi gba zaa sa kpuɣi napɔŋ shee Ankara. Ka yɛlli ŋɔ ti ŋmani bo, ma piti paai piti, so m-bi so. Shee ka a pahi lan zuɣu ka ti lihi Dagbanli sinii palli ŋɔ yi dan ba. Paɣa ŋɔ maa n ku ŋubili zuŋɔ n ku ŋubili biɛɣu shee maasi bi paai. Ti ku tooi nyɛli yiŋ. Maasi bi paani maa hali bɛ piɛla ha ka a nyari maa ka yiŋ o m-bala. Ankara ka ti be maa ka di tom nyɛ tɛma. Man ni ku yɛli ni din kam bɔŋɔ maasi bi paani kaman bɔri. Bɛ ʒiri maa zaa ka n daa daa ba. Di bɔri Yom Production n su di yiko. Di zuɣu ban bɔri di zaɣ bɔbili chim o shitɔɣu maa ni. Ban vum sochira car wash la gbuni. Ŋun mi gba chaŋ Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani o nyɛli da. A mi chaŋ Ataya Base Haji Juman shitɔɣu la ni di beni. Zan Suma Production Ababu di lahi be o sani. Yi dan ba, yi dan ba. Bɛ yɛli ti ni wali teeri n-nyɛ wali kura, tɔ di zuɣu chɛ ka n teega. A daa lihi Dagbanli sinii ka bɛ boli li daba ata. Tɔ ŋun daa sabi lala salima maa ni ŋun daa darɛti sinii ŋɔ, Alhassan Yushawu Jahanfo, ŋuni n-lahi sabi salinli ŋɔ gba ka boli din mi biɛɣu pia. Nyini, ka daa tɛha n-laɣ shɛli a yi mali maa, Naawuni tiri ya li. Naawuni nuu ka di ni. N ni ku bɔrila n ni yɛn yɛli ba shɛm ka bɛ suhu maagi. Di pala n yɛn bola paɣa, n kuma m pahi lala chief. Yuuni ŋɔ din dam, yes, din dam, yeah, yiya ŋɔ din dam, hey. Bɛ yɛli ti ni Naawuni n-kura ni ŋuni n-lahi neera, amaa ti bɔri bee ti je salinim pam fala Naawuni tuma maa tumdi zuŋɔ. Ma dini n-ti su bini ti nachimbili ŋɔ biɛɣu pia ni o yim dunia. To amaa teema, piɛri kɔbigi yi niŋ taŋkpagbiligu, yɔɣu ni naɣ nyili ŋun yi zaŋ li o nimbili yin chili o m-bala. Naawuni pa zuɣusaa ka lihiri yɛlli kam. A yi wum lahibali ŋɔ, to bom sinii ŋɔ shee, a ni mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii luɣili kam. Di bɔri Yom Production mini dahin shɛli Film Production n-gbuni kpalanzuya ka sinii ŋɔ yiri maa na, biɛɣu pia. Lala tuma maa yɛn tumdi shɛli a lololi biɛɣu pia. A mi din nyɛ shɛm, bɔ a daa pun nya ka kana ti kpe laɣiŋgu maa? N ku saɣi di zuɣu a ni chani maa daa la biɛɣu pia. Yɛltɔɣili ŋɔ maa ni niŋ bee di ku niŋ shee biɛɣu pii dali. Yɛlli ŋɔ gba zaa ni niŋ. Amiliya gaafara afa ŋɔ ma o ni piligi o o ni nasiha maa ni lɔŋ shɛli maa o ku tooi lo amiliya taɣinya ti afa. Salamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka saha shee je m-baya ti ni nyɛ afa shɛba ban suhiri Naawuni n-guri niriba ka chɛri la a bini, a ni ku chani ti kpe a yɛla ni shɛm gbibi li. Afa, afa zama. Ti puhi lasari na, yaha wa yiŋga m-bɔŋɔ ka jiŋdiŋ sani ka a mooi. Kpɛkpɛtiba kamani Umar Janda, Abu Seidu, Gama Naa, Lɔya Gbaɣinli, Alhassan Muaz, Dakoli, Papa Sango, Sista Rubamma n-ti pahi Azima ni ban pahi. Toma ŋun pun luhiri m-pɔri o ba di zuɣu bom sinii ŋɔ shee biɛɣu pia. Ban bɔri li saali cham Haji Jumai sani, Ataya Base, Alhaji Saɣiri Gungɔŋ sani di beni, Zaan Suma Production ŋun mi bela Abaabu, ka naan che di bɔri Yom Production maŋmaŋ sani, ka kpaɣiyili ban vum Junction la Car Wash maa gbuni di beni biɛɣu pia. Mazina. Ai, wula n bala. Ai, wula. A nyɔ fila ka a niŋ zuɣu. A bɔhi lala. Shinkaafa maa n deeri kom. Na? A bi nya din nyɛligi shɛm. Din ŋɔ ka yɛltɔɣa bihi n bala. Naanzu di malila n lola noli daba shɛm. Ai, to ka di ti na kuli kana lala maa. Ma sheela a kana. Wari deewu. Ka daa deewu. Nyama. A bihi maa wula. Naanzu daalikauli maa palibu kankana. To, wai a kpaŋ a maŋ vo. N vo. A kpaŋ a maŋ. Eh, na chɛliya ka. A dini nyɛ yɛlimaŋli ko a dini aba. Bala alikauli. A mi laɣiri ŋuna. Wai shee alikauli ŋuna a shee palibu. Kuchaɣu gba labi ku kalli. Dagbaŋ bɛn yɛli ni laɣiri tayiɣi nyɛla ŋun deei ka bi kali. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Dinzuɣu ku chɛ ka n gba zaŋ n shɛhira niŋ din ni. N nyɛ din nyɛ shɛm ka a naan yi ŋɔ. Mezina. Oi, awuya. Akwa akwa la nayo. An bɔhi lala n daa bia n bala n daa bia n bala ka o kana ni o ti pali mini o daa A alikauli din din di viɛla. Eh, ka nyɔhi ŋɔ maa din daŋ bɛ shɛm ŋɔ maa gba. N di chaŋ a yaa gahi niŋ ma Ni laa ka n di ya. Pa ka lihi tim A shisha ŋɔ yi pa di pa bɛ dundɔŋ ni maa. Di bɛ dundɔŋ. La. Oi, Mazina ŋɔ paŋa. Oi, naanzu ŋun bi mi ni zu oi, man laɣisi zaa kaman di zaŋ ni ti zaŋ da shinkaafa maa. Oi, naanzu zuŋɔ ŋɔ saha kam ku yi maa. Dagbaŋ mi ni yɛli ni big bite la, to dini m-bɔŋɔ zuŋɔ maa. Laɣ, oi, pun naanzu zuŋɔ ŋɔ, oi, na liɣiri ka laɣ pala gba. Zuŋɔ ko n-chaŋ ti di m maŋ hali. Subhanallah. Naanzu bindi kan bindi m-bala maa. La idan. O bia maa mi puuni daɣimi gba. MP nim ŋɔ maa niri yi doligi yɛltɔɣa ban ku bɛn dirila dee bi nyaɣasim ha ka ŋmariti ka bɛ n ku voota ka a ti ku zaŋ bini ŋɔ na ti zaŋ tima ka di ʒimi dini n diri n liɣiri a bi lan zaŋ n she buɣum ni yɛltɔɣali kam a bi yɛn wum Biɛɣu yɛn neei ka biɛɣu lan kana ni bi bɔrila ti nubihi lɔri bukaata ka a nyɛ Hello MP n duu bolipu kpiya di kpiya di kpiya ha MP a ŋmaai ma mi pahi ŋɔ bee oh eh Bɔda! Bɔda! Ha? Kabla, kabla! N nya ka n nya. A bo nyima ni. Kaman bi booni a ka asaara. N nya bɛ, n nya bɛ, eh. N duu ni. Okay. N ti bi bo tuma tima ka lan bo laɣ chɛhichɛhi tima yaa. A yi chaɣ bi kpuɣi ma tuma, bini maa di kpimi. Di niŋgi maa. Looya ka n kooli yaa yɛn boli pun kpi ka di gba saa kpi zaŋ ti niŋ ma buɣim ka di bia biɛla ka a zaŋ ma. N ku chaɣi bia biɛla bee pam? Ee ku chaɣi bia biɛla. Ka n yɛl o ni boli ti ŋɔ yɛltɔɣa. Ka nyin ya nyin jaŋ a afo ma kuya puuni ka yi bia biɛya. Kaman nya ʒe niŋ ka nya vuri ni bia biɛya ka n jaŋ na ti ti a ka. Wanda. Fira ba. Ka nyin ya nyin jaŋ afo ma nyin ka yi bia biɛya ka n jaŋ na ti ti a. Ka nya ʒe niŋ ka yi nyin nya moo ka a na jia bɔhi ma ya. Gonda. Gonda. Ya zaŋ kpɛ ti niŋ duu buɣim maa ni ka chɛ ka n yɛn naa zaŋ a ti zaŋ niŋ. Duu buɣim ka ni buɣim je kpɛŋɔ maa. Ai! A je ni yi ji yɛn ji m maa kum maa nyaami maa. Tayi ji tayi ji ka n yi ti a nya. Gonda. Ka foon maa a zaŋ li mi zaŋ niŋ kpɛŋɔ. Ka n yi na ti a nya. Di na di. Di pa jim maa bo. A nyɔ la la dini ka n yɛn yaa zaŋ niŋ eh zaŋ niŋ laati ni ka a zaŋ li ti zaŋ n kuli buɣim ni eh. A yi kpɛla dundɔŋ ku bala a yi kpɛla dundɔŋ ŋɔ ni a yi nya ni yɛn niŋ a shɛm nyama n bi bɔri ni o yaa kana ka n niŋdi o ka a zaŋ a nuu garigili a kana paam chɛba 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 chɛm labi sheegi ku chɛ ka o kpɛna ka mini o mali ta nyɛ ku yihi maa nuu di puuni a nya Zabi niŋ ma n-chaji ka a zaŋ na ti zaŋ n she buɣim. To ka bia mini o ba ŋun lee yɛl o kpee yɛlimaŋli. A lihiri ka ma yili bia sheegi. N niriba ayi ŋɔ ziligi yiŋga ki doli kana. Mibata! Bub! Ya. Yawa. Na ta Kaarigu yaa doya maa zuŋɔ Naawuni yaa yum o yaa deei yɔri o ni ti ku deei yɔri dam o ka bukaata dam ka o mali di nyu kaarigu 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 Tankpa Ʒiɛɣu Kurado. Oi, Alhaji. N na yirina ya. To, to. N maanila shili. To, pata. A marhabi. Wai wai n de n piɛla baanjira ni ti deei. N wɔɣisi maŋa. Na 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 yɛŋa biɛŋ a gbubbu a malibu na ti bihira to aba gafara o Tankpa Ʒiɛɣu Kurado ka ʒini ma wula wai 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 To, Marso. To, Alhaji naan di so. Abba. To, n ku kpɛya na maa ka yɛla yina ata zuɣu ka n kpɛya na. To. N paɣa n dɔɣi. O taali taali taali. To, o mi ni dɔɣi maa ka n dee dee n kana ti gbaagi a gbali. Ka a lihi ka dee sugina maa sugina maa niŋ. Abba. O Tankpa Ʒiɛɣu Kurado. Naawuni pahi zuɣu suŋ. Naawuni sutur suŋ. Ka dabisi din ka o dɔɣi maa bɔyi bɛ bondali ka yi gbaai suuna dabisili. Alhaji dali n-nyɛ gulitaba. O mani ŋɔ biɛɣu maa kuli neei maa. To m mali la n deei n binkɔhira gba din ka bɛ zaŋ chaŋ ha ka n guhi ya mani yi bi daŋda ti deei n fabili. To di pa taali Naawuni ku dihi ti vi. Tankpa Ʒiɛɣu Kurado, Naawuni gaafara a ni deei a ni zaŋ ŋɔ zaŋ chaŋ ti tabi ka suuna maa dini. A mi bi Naawuni ni niŋ lala ti ti. Abba, Abba, Abba. Abba, Abba. Maa mi ni Naawuni bi nam liɣiri ni di nyɛ nin yino dini. Abba, Abba. Amin, amin Tankpa Ʒiɛɣu Kurado. Alhaji. To n paɣiya ŋun pa. Labirata. Naawuni ni pahi ti ŋun paɣili. Sɔŋsim maa ka di yɛla n tammi ka bi yɛla jabihi ka o dɔɣi. La. Jabihi maa maa. Piɛri maa ma chi ti daba piɛri ayi. Piɛri ayi ka wan kpalansi ayi van yina maa gba. Afa afa ni yɛli ni di ku tu ni di gba zaa nyɛ van yina maa di gba nyɛ dibaayi. Ka lee di n bi ʒɛmi ŋuna n lee ku yɛli. Di viɛli zaa. Tankpa ʒiɛɣu kuraadu. Tɛɣu n deei liɣiri maa yaa ka ŋɔ din lee lɛbi chanji sunsuuni ni ka n kpe duu zaŋ gbaŋ ŋuna How many? Ka chɛ a yi bi yɛla ni bihi ayi maa bihi ayi dɔɣibu di di Labrata di diri liɣiri. Din beni yaa a ka hankali biŋkɔb karili n-nyɛ a. A ni na kana ti nya shɛm sani ŋɔ maa, a bi paɣiri Naawuni. Zuŋɔ yaɣiri lahi be ka a kana ti yɛli ma ŋɔ kaman na nyaŋ nti ka a ti wuhiri ma ni ŋɔ ni ŋɔ, to chama m-bi lan taai. Ismail si yin du Isma m-bi lan taai. Bɛ pun yɛli i tib kɔbiri nim ŋɔ maa, a yuuni ka jɛŋ kurili Isma n ku lan taai bilikɔɣu la ni nya paɣa Naawuni nima ni na nyaŋ 2 million zaŋ ti a ni a zaŋ chaŋ ti m pahi ka suna maa chaŋ. Ka a lahi tooi ŋɔ a ti ku niŋ hali di ban. Chama m bila ta ma maa ni ta a bi kamina kɔŋkɔb ti tima ka n deei Isma a gbuli zipiligu maa ka a yɛn chaŋ ti bo na. Chɔ! Tila, tila, tila Naawuni. Mɔŋla, mɔŋla, na mɔŋla Naawuni. Gwanda tila, tila, tila Naawuni. A mɔŋla, mɔŋla, na mɔŋla Naawuni. Ŋun nyɛ yi kpɛm ka yi kpɛ kpɛ ŋɔ maa ala ka bi ti Oi! Gbankura maa nyɛla bee gbampala? Gbampala maa. Nya. Gwanda tila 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 Naawuni. Eh, chuita jin ganya chiji. Oho. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. Jamiya yili na nyɛ ya. Jamiya. Baba, tanya. Gwanda tila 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 Naawuni. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. Gwanda tila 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 Naawuni. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. To ka bia mini o ba ŋun lee yɛl o kpee yɛlimaŋli. Niriba ayi ŋɔ ziligi yiŋga ki doli kana. Gwanda tila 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 Naawuni. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. Gwanda tila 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 Naawuni. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. Aba nin do kantɔŋ amina bia gonda gabbu yi bi yi ya tila ŋun ku niŋ ya shɛli. Bɛ yɛrimi yaa ni ka kuma palila duu ka kum mali Wo fum si mi? Wo piya? Kom biɛla yi bɛ ni ko shɛri mɔri lɔŋ. Kom ka yi chaŋ ha yɛn nyu. Yi chaŋ yɛn nyu. Yi chaŋ ha so gba ni ti ya kom maa. Chamiya. Gwanda tila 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 Naawuni. Mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni. Salamu alaikum. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 illallah. Barhama gawsu zamani kpamba daa yɛli ti a yi yuri to nyin yum shehi ŋun nyɛ Barhama. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Barhama gawsu zamani kpamba daa yɛli ti ŋun nyɛ Halifa Tijani Naawuni o daa gahim o. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ŋun kam yi yuri shehu ŋun nyɛ waliyullahi shehu Tijani ŋɔ ŋun tiri ti futuhati. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ŋun baŋ shari'a zɔri di mini hakika zɔri a yi baŋ kalifa zɔri nyin gba ku saa turiti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار آمين. ربنا ظننا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وقنا عذاب النار آمين. ربنا إننا سمينا مناديا ينادي للإيمان آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. Numa Naawuni yili ŋɔ nima Naawuni timiya suhudoo Amin. Naawuni timiya suhudoo Amin. Naawuni gumiya ni ninsal mushiba balli kam Amin. Naawuni timiya suhudoo i duniya ʒinɛli puuni Amin. Naawuni larigimiya yin bɔri binshɛɣu kam Naawuni gumiya ni dimli Naawuni gumiya ni dimli yuuna ŋɔ ka ti lihiriya soli maka polo na Amin. Naawuni niŋ li titi Amin. ka yɔsi ti bihi ŋɔ titi Amin. Naawuni gum ti ni sheetɔɣani Amin. Naawuni gum ti ni sheetɔɣani Amin. ti wumsi puuni Naawuni di ti sheetɔɣani nasara Amin. Naawuni di ti sheetɔɣani nasara Amin. Naawuni chaɣ ti lihi bihi maa ka bɛ gba sa yiɣisina lihi ti Amin, ya Naawuni niŋ Rabbi. lala titi Amin. ti niŋ fatiha pa di zuɣu La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Ŋun kam yi yuri so, o chɛri ka o yurila shehunima, o bi gaŋdi shehunima, Naawuni o tiligim ti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Barhama gawsu zamani kpambi daa yɛli ti ŋuni nyɛ Halifa Tijani Naawuni o daa gahim o. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda tila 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 Naawuni Amongla mongla na mongla Naawuni Wanda tila tila Alhaji yin abu. Tafiya pai. Yaba alhaji ŋuna a ku daŋ chɛndi o yɛn taala kuɣuli di zuɣu chaɣ ti kpe. Chichewa chichewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Musa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kaifa hali? Musa n tari n kuba. Musa n ŋɔya a lo noli ŋɔ maa. Masha Allah. Ka wula ka i daŋ ti alahichi maa? Naawuni zuɣu amaana ka i di ti ma. N pu nyaawuni ju ka maa nyɛ Amaana ka i di ti ma. Ma pu ya ya ma ya ka nya ya ji cha ŋɔ ti pu ni pai. Amaana ka ka wuya i di ka ti daŋ ma. di chi chabu. Zalima, tila ka sokam niŋda ti ni kpe maa o zaŋla ti din ni nyɛ shɛli ti ti i gba zaa yi kpe i dimma ni nyɛ shɛli o zaŋ ti nya so bi furi o kpee dimma ka bo nyɛ amaana ka ti di nya. Eh? O mi kpɔŋɔ maa tuhili ka o ti ti yi kpe di pa ti gba to eh ka laa ka o zaŋ ti Bi bia laa bo zaŋ ti eh yi gba yi kpe di pa o nyɛ tuhili ti Yini ni ye liiga waɣila ŋɔ maa yin zɔri Naawuni pam bɛ zaŋ tuhili maa ti ti ka lan labi kpe ka ti niŋ chaŋ bee wa. Nyɛ ka nya yaa. Ni yina maa ni chɛ ka nya ka gba zaŋ ti ma eh. Ka lan labi zaŋ Ka lan ya. Ti ku niŋ la. Tila bi niŋdi tila bi niŋdi yili yinga buyi. Di niŋda di niŋda. Ka lee nyɛla yini Ni yaa dama ya ka ya in ba ya. Yini vote yina ya. A ba ŋuni yɛ shɛm maa yɛtɔɣa m-bala ka a ba yɛli maa. Ai di ŋuna o so daŋ yiɣisi pam ka ka afa wala. Ka mutu ka mutu m bala. N waya. Ai. E ku pa musulimi mi pa Firawuna. O yɛ pam yuun ŋɔ bi yo nyɔi maa ka zuŋɔ nyɛ eh chiya chiya ka ti yɛ pam pam ŋɔ a yi yo nyɔi maa. Di kpaam bi zɔri Naawuni zuɣu, a ni daa shiri ku zaŋ so pahi maŋ zuɣu ni yi gbiri niŋ ti ŋɔ maa, ku lihimi o ni yi neen shɛŋa. Zom Naawuni, nyin a ni ku ʒiya ŋɔ maa lihima, a shiri ku lo noli hali nti paai di daba ala m-bala maa ka a yina ni a ti niŋ ti la, a ni zaŋ binshɛŋa niŋ ŋɔ maa, musulimi nɛma ka a ye ŋɔ maa. Ka bo? Bɛ ʒini di gbaŋ. Bɛ ʒini gbaŋ. A nyɛ di afa ŋɔ maa. O bi zɔri Naawuni ka yɛli o zɔri Naawuni. Wula Naawuni sheemina ka sokam guuri kaman ʒiya. A'a! Ka bɔzuɣu ka ti yɛli ni a zaŋ lala tuhili maa ti ti ka ka labi kpe nti di ka a zaɣisi? Ka n lee niya ti niŋdi waka shɛli maa, yi ni tooi niŋ lala waka maa ti ni zaŋ tin ya. Chiya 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 dawiye aya yin jayi ya chi yin jayi ka ka nya ka nya guye ka kun ka kukuya hey ka nya yin jayi Nyama a nya a bia ŋɔ maa zaŋ o chaŋ jɛra shikuru la nti zaŋ o niŋ di O puuni. kuli naami ka kuna ŋɔ. Ka daa ŋun na naami ka be shɛm ŋɔ, o bi naai. O naaya. N naaya. O naaya. Class 1. O naaya Ka bɔ. naai. Nyama, ti chamiya. Ee ai. To janya ti ya ti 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 chaŋ. Ka daa a yɛn fibi o A nya afa ŋɔ maa. Ban ŋmari ʒiri maa ba. Bo ai. Ka ka a niŋ dini? Bo ka m beni niŋ? Ai. Cha! N ba chaŋ je ka. Chaŋ gbuba, chaŋ gbuba. N chaŋ gbuba. N zɔri ŋɔ, ma baŋ bi mi ni n na mini ka di niŋ nuu ŋɔ ni. N-ŋme so ka o kpe yin yɛri bee ka o zuɣu lɛbigi. Allahu Akbar. A'uuzu billahi mina shaytaani Ichiya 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 Naawuni. Gwanda tila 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 Naawuni. Barhama Gausu zamani kpambi daa yɛli ti ŋun nyɛ Halifa Tijani Naawuni ŋɔ daa gahim o. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Naawuni yi yuri so, o chɛri ka o yurila shehunima, o bi gaŋdi shehunima, Naawuni ŋɔ tiligim ti. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Barhama Gausu zamani kpambi daa yɛli ti ŋun nyɛ Halifa Tijani Naawuni ŋɔ daa gahim o. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين. اللهم من فتنة العذاب الدنيا ومن فتنة العذاب القبر ومن فتنة العذاب الجهنم yili nima Naawuni zomi na m-bɔɣu Amin. Naawuni gumi ni shɛtɔni Amin. Naawuni gumi ni fitina balibu kam yi wumsi puuni Naawuni gumi ni shɛtɔni Naawuni gumiya Naawuni taɣin ya ti Naawuni taɣin ti Naawuni taɣin ti Naawuni chɛ ka yuundali na ŋɔ ka ti wum lala yɛla Maka puuni Naawuni niŋ lala ti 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 niŋ Fatiha pa di zuɣu. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Wula noli maa kpiɛya dabiɛm ka a zɔri maa bee nyini noli biɛɣu pishi ka di bi nyaŋ ka ti chɛ bia ka di nyɛnda Ai Naawuni man bi lan yɛra noli piligu bɔŋɔ din ti chani bahigu ŋɔ di damdi ma m-paai bi nya ma ni pun ʒiya. A yi gbaai a lihi o ka o nini pula bela di ko. Ai to wum maa yaa yɛli shɛli. N ŋun bi yɛri yɛtɔɣa. N doo yuŋ la ti yɛli m ba taŋkpa ʒiɛɣu kura a doo a bi nya o mini o bia maa ni sa wuhi yaa shɛm. Ai di sa nyaɣisi pam maa fiili li pam. Ka a fa bihi maa ku chani do tiba n-kuli yɔri vuri. N ku gabiri ti ma yɛn yaa Naawuni zaŋ ti nyɛvuya paai yuun dali ti ni pahi m ba ni bee Ai ti ni pahi man mini a ni chaŋ bɛ dini maa sa kuli nyaɣisi gari afa Di sa nyaɣisi pam afa nim maa ban ti ma ma sa bi baŋ di soli. Sa ku chani n-kuli yɔri vuri doli taba ka bɛ kuli ŋmɛri lunsi ŋɔ n-wuhiri Dagbaŋ kali ŋɔ. To Saida ŋuna bɛ ti niŋ laa bini di bi nyamdi ŋun a sa nyɛ ka o kahigi o maŋa. N yɛtɔɣa dini m-bɛri ma ni nyɛ maa fama o ni sa vooi aaya shɛli ka yinim kani yi ni lab o polo ka bela chɛfirinim maa puuni. Lunsi mi bɔɣa bi wuhira. To Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai yuun dali na, a yi ti yɛn chaŋ ti dini maa ni ti bee n-saɣi. Ai, maa kul bela afanim ŋɔ polo, bɔ n-yɛn chaŋ m-be chɛfirinim polo? Chɛfirisili ka bɛ sa wuhiri maa hoo? Chɛfirisili ka bɛ sa wuhiri maa. Afabila, yaa afabila, ti yaa lɔri mali ŋɔ na ti ni baŋ din kuhiri maa. Afabila. Ɛɛn, m mi kul bela afanim maa puuni. To ti mi labi Dagbaŋ daaba maa puuni. Di pun yɛ baŋ zuɣu ka yi yɛn kari ma kpe n-ku lan kana. Ka bɔ zuɣu ka bɛ a je a jɛbu dini maa waa bɛ sani maa bɛ sa chɛ ka a bi kuli mi a sa ʒimi lihira. Ai, ma ŋɔ yɛn yula bɛ chɛfirisili maa din be shɛm ka chaŋ ti kpuɣi n dini. O afanim maa polo kaman bɛ yi bɔri naŋgbankpeeni yɛltɔɣa pam. Saida yaa bɔri ni ti kpuɣili la. Ai, Yaa bɔri ni ti kpuɣili la. Ma yi mi ti ni kuli niŋdi li shɛli, yi ni kuli ni lamna m polo yɛn lammiya na. Ni lamma ya. Ka pala yi yaa kana yiŋa. Aba ti ni niriba ayi ŋɔ a vooti di ti ŋuna mari ŋuna di bi niŋ. Ai, ka naɣi yi yɛrimi nyaŋ ŋɔ. Ai, kai. Ai. Ka Ŋɔ ka nyɛligu maa nyɛli. nyɛli. Ka nyɛligu ŋɔ nyɛli Kai, Saida. kai, a bɔri naŋgbankpeeni pa zaŋli bahi ka labina ti polo Niriba maa. yaa ku n pahila suɣuro ka ti zaa labi yaɣa yiŋa. Ai ni bo. Yi ku tooi yɔhi ma n-ti yi chɛfirisili maa hoo? Chɛfirisili ka yi wuhiri ma, labimiya na nti be afanim maa puuni. Ai, lala, musulim kaɣinli a ba ŋun nyɛ afa. Ɛɛn, n deei ya. Bɛ kaɣili ŋɔ baɣi baɣi m-maŋ kaman duɣu. N ka ŋɔ a ku nya din ku mi ti miri shɛli ŋɔ, man kɔŋko n-ku niŋdi binshɛɣu kam. N yi mi ti ku beni beni ti ku teegi a yɔri maa, bela bela a yiya, bela bela a yiya, di zuɣu baɣi m maa ku tooi yi lala garigi m ma. Bɔyi tɔɣi m-bala, a yɛn kɔyam ti leei biɛhigu maa, man mini a ni baɣi taba, to mi taŋ ka min yɛra, di pala m bi yɛri a mi. Pumpɔŋɔ a nya n daguli maa, daguli maa bi lan ne nini, amaŋmaŋ nyɛli bɛ o, di bi lan ne nini, wula ka yɛn niŋ? A ni deei yɔri maa, di tu ni a yuli ma, ka n gba zaa zaŋ yuli bihi maa ka biɛhigu maa viɛla, ka n nyimsi hali n nyimsi n nyinyari ŋɔ ni binshɛɣu ka bɛ niŋdi a ku garigi. Di zuɣu m ba kaɣiligu ni a zuɣu a bini maa nyamaya pam, man ku tooi lan deegi biɛɣu shɛli a ni. M ba kaɣiligu gba nya taŋ ka bɛ yi ku deegi a yɔri ni a zaŋ chaŋ ti nyu dama ka bihi kparigi kparigi. Ni wula ka m be duntɔŋ ŋɔ ni n-nyiɣira ka yɛn bi nyari ni yaai ni kuli n yiŋ maa ni kuli n yiŋ fa oo, ni kuli n yiŋ a bini maa nyaŋya pam. Yɛtɔɣa bala bala ka a kuli doo ka kaɣi a chinchina mini a binshɛɣu kam duɣiri tiri doo maa, ka ŋun bi nyari li. Naanzuhi ni ku yɛr a ni ni kuli maa ni kuli m-be kaɣiligu. A bini maa di nyaŋya pam, di nyaŋya pam. Chaɣimbuhi, a di pun bɔrila kundi bee ni ka liɣiri tiri a ŋɔ zuɣu ka a yi. Di paya a kala laɣiri, a mi mi chani nyuri dama ka bihi ziligiri a soya zuɣu. A mi ni m bi wumdi li mi. Ni yɛn niŋ ka liɣiri maa, zanima, zanima. Dunia yili shɛhira, dini n-nyɛ biɛɣuni chiyaama yili shɛhira. Ku zanima. Bɔmbɔŋɔ yɛlima suri kuma. Ka goli ŋɔ ni kpi a deei yɔri daa bi teei. Bɔmbɔŋɔ yɛlima suri kuma. Bɔmbɔŋɔ yɛlima suri kuma. N suri kuma a chaŋya ka a yibo nim ziligi ziligi bee suri kuma ku baɣim man kaman A nya ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli yaa? Naawuni ni pun yɛn ni ti bom yinim paɣiba ŋɔ maa yaa, di zuɣu di, di, di de di kɔtomsi be di ŋmahinli n-nyɛ Naawuni nam ti ka zaŋ nuzaa ni nudirigu n-zaŋ ti. Dimbɔŋɔ yi ti paɣi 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 paɣi. N nani ŋumbɔŋɔ gba lɛbigirimi n nani ŋɔ. Din yi niŋ ka liɣiri ŋɔ beni ka n sɔŋ ni ŋɔ, di yi ti kani nyin gba nyin niŋmi ka a piri di zuɣu yɛn ni a yɛn kulila a yiŋa. A yi pa sheeje ka pa daan duuruwa ka nyɛ a ba dahalali, Naawuni gaafara buyopɔin kulimi a yiŋa. Oo, m be taɣili o, ka daa man ka a ti sheeje man ka Naawuni zuɣu yi bi chaŋ ti yɛli m ba zuŋɔ yɛtɔɣili ŋɔ, n ku kpiɣi. Naawuni zuɣu yi chaŋ yɛli m ba man ka a ti sheeje zuŋɔ. Wai! Hmm, sha! Ai! Zahuma sayadi. Ka a yiŋ za, a yiŋ za, nyin dee ku wali n-yi duu ŋɔ ni, eh? Naawuni zuɣu soli yoom ma. Nyama, Ibo bili ku gari. N takahi zaa, eh? N yɛn chaŋmi ti kpuɣi kurobo paɣa na. N yɛn chaŋmi ti kpuɣi kurobo paɣa na ka piigi Ibo bili na nti pahi. Ka bɛ be duu ŋɔ ni, a na nyɛla a kɔŋko ka a nini bi tiɣi ma maa, to n yɛn kpuɣila kurobo paɣa na ban bi ban ŋun ŋuna ban don't give damn shit. Heheeyi! Ashee man kpaŋla m maŋa m-mɔndi saɣim a ʒi ŋɔ bee a ku chaŋ ti nyu adama maa ka bɛ yi mɔn saɣim maa zala a yi dimi naa ka kpuɣi bihi saɣim n-di m-pahi. Man kpaŋla m maŋa Igbo paɣa ni a nyu o saɣi saɣi kpulli ŋ-ŋɔ ka o ku yɛn ŋmaai niŋ a bini ni. Ayo! Oi! Ayo! Man fiina gaw! Man fiina gaw! Oi! Chama a yiŋ zaa man kpe kani ŋun luhira ti ku do duu ŋuni. Nyin bala nyin bala sitaayi gaŋ lana. A nyin bala nyin bala sitaayi gaŋ lana. Oi! Shia paɣa mi beni ʒi binshɛɣu naɣila sitaayi gaŋ maa ku ma ka doli ma ka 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 vuhi ma sitaayi gaŋ lan bala shɛba ni ku yiŋa yiŋ kuli ma sitaayi gaŋ lana. Sitaayi gaŋ lan ŋun ku ka ninneesim shɛli biɛhigu ni. Sitaayi gaŋ lana n je ni yi ka kana ti paagi a yaa kuli maa yiŋa sitaayi gaŋ lana a pa dahi sheje a gba yi yi nyi bɔhimmi sitaayi kuna ka nya. Maa yi ku chaŋla ŋ-ŋɔ maa chaŋ chaŋ ti nyu adama man kuna ka n tibisala ka a ti di bi nya n ti tuma takatu shɛli a ni tuma maa. Ma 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 dun to ku to gbaai. Oshima. Ai, ta ti ma ŋɔ maa chɔŋ ŋɔ ka ma ŋɔ chɔŋ nya. Ai. A gban yɛma maa, a gban yɛma maa, ma ni i ya daa yɛli na a ni daa nyɛ jaabila, a a doli dabiɛm pa, ka a a a a a a a jaŋdi a nyinyi ni a jaŋ nyi ma. A a yɛm ŋun daa lee yɛla, a hankali daa nyɛ. N kɔŋko ya n yɛli ma. Eh? Tinim ba ŋuna bɛ daa min zaŋ soojanim marafa maa ka ti ni nyɛ sooja zaŋ li na ka o zaŋ na ka ti deei li. Chama ka a kɔŋ ka a kɔŋ shɛm kpaya kpo. N yo. N da pali ŋɔ. Ayi nyini. A nyini bee man? Tama nyini. Nyini. Abanin do kantɔŋ Amina bia gonda Gabbu yi bi yi ya tiila ŋun ku niŋ ya shɛli. Teengi n-daa ʒiya fuhiri o kpamli, ka ninkari wum li ka bahi lari. Ninkurilim din paarimi, amaa bɛ bi kaani laɣ piɛligi dari li. Tɔ di zuɣu ban lihi ʒiɛm kpambi yɛtɔɣa, bɛ san dim bɛ nubihi ka yoli tim. Tɔ di zuɣu kpambi yɛligu din be n-chɛ tuma tumbu hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani. Di bɔri Yom Production Dagbanli sinii palli m-bɔŋɔ, Kpambi yɛligu. Mani nyam pulla bɔɣa m-puli tiŋgbana. M baɣa zuɣu ka o kpi. Wula ka kpɛm ŋɔ daa yɛli? Ka yɛtɔɣa dini ka o daa yɛli ka niriba zilsiri ni di ku tum tuma hal ka di ti tumdi ŋɔ? Tɔ shee ti ban lihi lala sinii ŋɔ kpambi yɛligu n-nya din yɛn pili shɛm ni di naabu. A nya nuu ŋɔ maa, o kɔbigu maa yɛlila yɛtɔɣa. Ti wuhimi ti a ni ti yi lihi nuu maa viɛnyɛla. Niɣi, piɛri, binkɔbiri. Jago, a wum a paɣa maa banim ni ti yɛli shɛm. Tɔri zuɣu yi chaŋ yi zaŋla lahibali ti o. Ni m bi tiri paɣa maa zuŋɔ, m bi tiri o biɛɣuni, faashee o niŋla tuuba. Kpambi yɛligu la. la kusan soli din yuumi. Ni yɛla yaa a nyɛ noo ŋɔ zaŋ maa bia kpɛ ka o ti yɛla yɛlimaŋli ŋun lee ku noo maa. A noo ŋuna man gba ku nyɛ o. Nyini ku o. Kpambi yɛligu. M ba, o lan ma ni yɛli shɛm maa, di yi di bi kaɣili, man di naan yu ni a chɛ ka m puhi jiŋli. Kai! Man bɔhi lana, n ku nyu a tiŋ zuɣu, n ku nyu a tiŋ biɛɣu ni. Ma man nyu o maa sariki mini la di foon shɛɣu gawaan la. Ma gɔɣili ŋɔ noo ka o daa zaŋ na ti wɔrisi m paɣa. Bɛ boli li mi kpambi yɛligu. Sinii ŋɔ be shitɔɣu kam mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii di puni. Amaa ban bɔri li saali cham Dibɔri Yom Productions sani, ban vum sochira car wash la gbuni. Di lahi be Haji Jumaan shitɔɣu ni Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni Zaan Suma Production Abaabuu, kpambi yɛligu. N daa bi yɛli Egai so n-yina ni o ti bɔ ma, ka she o kolima luɣi ka kari ma. Naɣilaa daa nyo n-ti ma kiraun shɛli. A taa dee ka o yɔɣi ti n-labi ma kɔɣu din dali ka n guui hal. Shɛli polo ka a ni chaŋ nti zaŋ lala yɛmbimbiɛri maa m-beni ka yili ŋɔ. Dinzuɣu ka m bol a ni asibaasi ŋɔ yaa ni a paaki a nɛma a wumya n-labi yiŋa. A nya sheegi ŋɔ yaa? O ni daa ŋmɛli m buɣa maa labisi nyaaŋa maa, ka kul dibigi ma kurili hui! Ni zaya ŋun po naŋ zaɣ ti nima ka o kɔhiri binshɛɣu ka a chi po Naawuni naa zuɣu ka n yɛra ma o shee na, o chɛ ka o shee na. Paɣisaribila ka o za kpe paari nɛma, ya polo paɣa n-lee bala. Yɛltɔɣa ka a tahi na ŋɔ. Kaman a ni yɛli ʒiɛɣu n suhu dirila buɣim, Naawuni zuɣu m bahi ni niŋda n rafili maa ni puɣisili yuŋ ŋɔ. M biɛli, a nya m baa Jɔnki n-nyɛ o ka o yina bɔŋki yaa, so o ti ku tooi shɛbi ka o bo paɣa pahi m ma zuɣu. Bɔi bo. Ka ti kari lahabali gba ti kpɛma. Ti kpɛma. Bani le ba. Wa pa kukuna. Ma viya le ma. Analyst nim bɔŋɔ kɔ. Ka ku di bɔnzalinim samli ka bɛ kana ti deei li. Bɛ ni tooi kpahiri puni ŋɔ. Pɔringa guŋgona yi ka ku lɔhi dundɔŋ ŋɔ maa ni n-dihiri ma ka yuhiri ma ka di bi niŋ binshɛɣu. Yi ni kul kpuɣi yi gbali yi yili ŋɔ, man di pirila kɔntiras ŋɔ nya. Zuɣu yi ni kpɛra kpɛri shɛli ŋɔ maa, ku chɛ li ka di zani tariga. A nya zuŋɔ yaa, naɣ zuɣu a yɛn yila yili ŋɔ. Babu salima, babu puuni paa, a chɛ ma n-ku be. A yi ti niŋ ku nya yili ŋɔ, ti mini ti ma maa, naɣ ti ni bi chani shɛli. Ah, Mawula ni yin daa pun gaa tooni bo paɣa maa zaŋ tim ba. Bee ka laa? To Naawuni yɛn bo a na ka bo paɣa maa. Naawuni Ko na bɛ. Mama mi ni kaman fala ni faamili maa kpingbaŋ ma faamili n nyɛ ba. Tirimiya to ku kpe yili ŋɔ. Naawuni a na yɛn kpe yili shɛli maa la chaŋ ti bo laa yi ka yili ŋɔ. Di yɛn nyɛla a gba ku a gba ku gbe ŋɔ a ni dolisi a zuɣu ŋɔ shɛm ŋɔ m bara a bi gibisira m ma m ma maara mi ka chɛ n chɛ kɔmbɔnsi ba. Ba ma mi ku chɛ ka ka n waai a ku kpi zuŋɔ zaɣ mani yɛn su duu ŋɔ. Kamani ka chɛ ka a zaŋ so na ti zaŋ niŋ duu ŋɔ ni. Ka wɛn ka bɔnda A ti ka lahi ka daɣiri ka a sa kpi. Ni Naawuni zuɣu Naawuni ka yɛri ma. Naawuni ka n bihi wei. Kul la ni daa daŋ niŋ mistake dɔɣi shɛba maa m-bala. M baby second m-bala. Ŋun ŋun sani ŋun bɔŋɔ maa. Obasanjo, yuuni ŋɔ a mi ni nyɛ yuma ala? Yuun pishi ayi ka m-bɔŋɔ. Yuun pishi ayi ka? To yuun pihita ni anu di mini yuun pishi ayi ka di kɔtomsi ŋmanila cheche ni tipa. Nyin ni tooi kpuɣi cheche pa tipa zuɣu ka o chaŋ, amaa man ni lee tɛhiri shɛm, a mi tipa cheche mi ni tooi di ʒi tipa bee? Doctor Mani, Afa zani maa, bɔ ka niŋ? Ti ni fo ka o ʒi maa niŋ lab test maa, di wuhina kaman o ni di bindiri shɛli maa, bɛ niŋla poison niŋ li. A nyinvɔɣu yɛligi ka a zaŋ li gana a ti wuhi ma m-po naai n-ku saɣi. Yurilim nyɛla ti zaa bini, a ni mi yi ti maai nyinli maa. Tɛha m ni kuna maa bi karimmi yɔ. No, ai, tɛha m ba pa n tɛha nimdi ka bɛ yɛn chɛ maa. Aba nin do kantɔŋ amina bia gonda gabbu yi bi yi ya tiila ŋun ku niŋ ya shɛli. kana a sani a bi taŋ ma fa labi kura ka n ka n kuna ka n bali ka ti zaŋ ti a di zuɣu n tahi ma na man bee n ŋme a mi. Oh, oi. Oh, oi, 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 oi. Mba ma fam, aba. Oi, hey. Oi, ti dawai. Na, ka mo ma bo dio na ga fa ga. Sa ba pa ya. Oi, ni kana wala na la biya kan biya kan kan. Oh, oi, oi. Mara fam ba. Ya. Eh, oi, oi. Oi. Mbo, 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 mbo. Na na barka na. Ni kunna ma ko zaŋ kalma na. Eh, lori. Lori maa daa chɛ ka n dee n tam di yɛla bahi. Eh, ama a ti yi chi baya. Eh, oi na san laara. Oi na san laara. O chaŋ o To di pata eh a chaŋ yi pooya. Eh, ni ni kana ka ti nya taba. Eh, oi. O o yi zaŋ yi kunni di. Ai. Oi a chaŋ yi pooya. To, bi Ni zaa ni kana ka ti nya taba. Oi eh. Oi oi oi. Eh. Mba. Mba. A nyi jɔ dabiɛm. Man ku nyɛ jaabifu ŋɔ ka a bi chɛ ka n daŋ chɛ duu ka ti a ka nyin pun daŋ ma duu pii. To ti ti yina ti ti yina ti yiŋ eh a nya ni yɛn niŋ a shɛm ku chaɣi di zani kpɛŋ ŋɔ nyin di bi zaanda. Man man zoya chibu yi chi n ku yɛn nya bindirigu di amaa nyin yi nya nyin kuligu maa a chi A kuli dali ka ti mali a kuhi ka ti wa waa gingigingigi. Di saɣiya chaŋ. N zaŋ kpe a bini. N zaŋ kpe. Oi! Duu chun yɛliga. Ka zuɣu suŋ na sa. O ni niŋ kpɛri ma shɛm ŋɔ maa, ayo! Na bin ʒili ka di mɔbiga mi zuɣu ka yaa ku ʒili kan tiŋ kana maa Di viɛla maa plate maa lee bi timsa light plate plate zaŋ niŋ maa to wula ku chɛ ba ala maa No, a yaa complain ni shɛm maa maa ni ku a nya 3 million ti maa nya 3 million ka kɔhi lala Aba bɛ ŋɔ zaɣ palli ala ka bɛ maandi li. Maa mi kpɛŋɔ maa bɛ yi ka bɛ yɛn ni di ni zaɣ kurili bɛ ti ku tooi kɔhi li kamani dee. Saɣim buli maa di pili zaɣ kurili n-nyɛ amaa. Yɛltɔɣa ka n yɛl a maa a mi kpɛŋɔ ŋɔ di ku tooi da ka a yɛn dali tiŋ puuni shɛm bee a ni po ka bɛ mali li zaɣ palli shɛm a baŋdi wu shɛm maa. N nya a yɛltɔɣa maa ok m po wula ka a baŋdi ti na ala ka. No 3 million ŋɔ din yuya boom ma. Ok abila mi a nya shɛm ŋɔ ku chaŋ n-ti a 1.3 bee wɛli. Haba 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 ba sa na na ba ba 1.3 ŋun la di luya yaɣa ba. Ai ka la ka. Po wɛri n ku bala o. Pa binshɛɣu ni saɣa maa Dali maa saa maa n-suŋ daa kuli niŋ maa ka. Chɛlli ni taai 1.5 n gba tarigi paya. O mali sɔŋ, mali sɔŋ ka di. Eh, masa, zaŋ taai la. Ka n boli liɣiri taai, ai. N kɔŋ a ni dari shɛm maa, bɛ tim ma maa na. Ni zaŋ li zaŋ taai la ni chaŋ n niŋ yɛltɔɣa. Maa gba mi ni da shɛm maa, di taba m-bala maa. 1.5 ka. 1.5 maa maa. O yɛn ma ni ka n mali chɛ ka di niŋ 2.5. 2.5. N 2.5 la kan kɔhi. An kuma kan dabi ŋɔ bɔ ka kuro kɔhi 2 million ba. A get la o. Di zuɣu di ni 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 di ʒe ni bɔ lɔɣu taa ka n bɔ n taa. Be well. Okay, ti ti yɛn niŋ shɛli maa ma ni call ni call n pa shɛli ka ka ka. Okay, to o kula shɛli kam. Masa ni koolo maa walima ni ka di ko n-nyɛli to ni chɛli sɔŋ ka kani so din tooi niŋ ka o labi ti mana bee ka di laɣiri maa bee ka o maŋmaŋ ka. Eh, oi, haba. Mam ya yɛltɔɣa di zuɣu ka n ku ʒili yi ka n ti maa kana kpɛ maa. Din ŋuna ka nyɛ shɛli kam. Paɣaya. Di ku bɛ. Di dee nyɛ shɛli kam. A kana wa ka bi paama so n boli da binshaɣu. Haba. Jɛtuma. Kin. Bɔbsi na, bɔbsi na, bɔbsi na. Wula ya. La ilaha illallah. Ani tiya mula. Ba yɛri ti a ni ba shɛba ban ti a ni kaman yaa bɛ nini neemi pun naɣ zuɣu to nini neesim ka ti yaa wuhi kpɛŋɔ maa. A diri shɛli ka n yaa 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 kiliki a baŋ la abu so nam waa mi ka n zaŋ li n zaŋ li n start so n chɛ mi yaa ka o zaŋ puni n nyɛli ɛhɛ lala puni maa mi yɛlimaŋli ŋuna maa maa mi diri yɛltɔɣa ɛhɛ so n chɛ mi ka o zaŋ li chaŋ ɛhɛ binkura yili sambani maa ni ma bi so yi o kɔhim li 2.5 ka so maa putiri difficult shɛŋa o zirisirila puni maa so o bi bɔri ni o dali lala so a nyɛ ti yɛn niŋ shɛli yaa. Namuwa n chɛ ka je tuma kanna a baŋ la bo so n pun yuli binshɛɣu kam so ŋun yɛn chaŋ ti dali yaɣi a dini maa a baŋ la bo so n ŋmaligi naagi ka a labina nimaani N pa kamina nimaani ti yɛli ni n yɛya ni a lan kɔhi puni maa ka di saha n bɔri ni o nyɛ nyɔri so n dali a baŋ la baɣa nimaani o kanna a bɔri yom paai a na yɛn bi nyɛ liɣiri ka bɔri profit cham. Zuŋɔ mesin nim maa ka ni bɛ tumdi tuma maa gate maa ba. Din ŋuna dee. Ma yɛn chaŋ kana yi sani yini ŋuna binshɛɣu kam bela kpɛŋɔ. Laa n nyɛ. Di zuɣu ka n kamana. Di viɛla. N ŋɔ yaa. Mini nyɛ ŋɔ maa di niŋdi bɔri. Ŋɔ maa mi di liɣiri bela di ko. Thick plate n bala. So n bɛ n bɛ zaŋ a chaŋ katiŋa di ku nyɛla 5 5. 5.5. Masa buɣum ma bɛ. Ai no. Aba lele wuɣibili ka a nya. Dala ba aba 5.5 buɣum ma bɛ aba ba so. Aba naawuni zuɣu. Sirigi ma sirigi ma. A mi kpɛŋɔ maa ŋuni yaa ka bin kura ka ti di kɔhiri o. Ma mi lala. Lihi ŋɔ maa zaɣ palli n bala di paai di kpɛhimi ka ye fresh n bala maa. Ti mi ni kɔhi lala maa ti bɛn zaŋ bin chɔɣu mali li ka a ka ka ti n ti dali chaŋ ka di bi niŋ dabaayi ka di ka wurim. A gba yɛn wuɣi a nyɛ din bɛ shɛm. Okay, to n yaa di yaa ti ti ma kpaŋ ma. N daa la ka la yɛn niŋ buuka. Maa gba n bi maŋ a gba n le. Chɛla man kpɛŋ maa ka la jia. Yɛn taai la 4 million. Ah, n do no. Ma 4 million di bi niŋ. Haba 5.5 ka a ti ka a do 4 million maa gba mi ni di bi niŋ. So 4 million ka N do bɔŋ binshɛɣu pahi. Binshɛɣu pahi. Haba a lihi dundoli maa a gba lihi dundoli maa. N nyɛ ka di piɛla. Okay. So, no, okay, pahi 20 bee wala. Ka niŋ 4 million 20 Amma wata kema kama ba. Okay. Ya bon bon lɔɣu na bee wala. O zaŋ lɔɣu. Daa maa gbaam ma. Ti gbaai bee o. Ti mali liɣiri ai kai. Di yaɣaya. Ha nya ŋɔ ku bi kɔŋ ʒe ʒini maa. O ku doli maa ka. N generalize ni ka di A ku yɛli ŋɔ ŋɔ so ku tooi tabisili. Ni chaŋ ka m bala ti gbaai shɛm maa, o yɛn yɛlimi ni n kana ti kpuɣi bini maa na. Aha. Ah. Kpuɣimi li na ni bɛ kɔŋ ni ni zaŋ li ti a la ni o gba ni niŋ samli. Nabi. To ŋuni yaa? Chɛ ka n ku kpaŋ maŋ m-bo di bin paha 50 cedi paha ka niŋ 2 million. Eh, masa. Bini maa di bi tu di lan yi kpe o. Ai lo zalima zalima. Ma ni bo liɣiri maa ka di saɣi zaŋ sɔŋ zaŋ sɔŋ ka o deegi a li. Bo liɣiri maa. Aya bo liɣiri maa zaa ka a di a deegi n liɣiri maa zaa. Ni paaya bɛ o mari paaya di chɛma. Damba ka paɣaya di nyɛ binshɛɣu kam zaa. Di nyɛla shɛli ti kuli lu. A wum ti dali. To salamu alaikum. Yarmani nya gaja. Gaja. Hey! Now, a nyɛ diiliya ka yi tɔɣa bɛ tuni ni sali shɛli ka a zuɣu puri tumdi tuma. Ma ni di ʒiya ŋɔ ya Ma a nyɛ biɛhigu ni be shɛm maa yaa biɛhigu a ku lihiri di chaŋ ti ŋmani wɔl a bi chɛ ka a zaŋsim be yɛtɔɣa puuni a bɛ n di kama di ŋmanila Adobe Premiere ŋun ku create li to la hankali ka ti zaŋ niŋ bini ŋɔ maa kai Bale system shɛli ti ni pa ʒiya ŋɔ naɣila a brain yi bi niŋ fast a tabi ni gu pam ka cha ai po naawuni naɣila ti ni pa ʒi system shɛli ŋɔ biɛhigu maa di miya pam naawuni zuɣu so ma ni ʒiya ŋɔ maa zuɣu biya pam kam kama yɛn niŋ nyɛ laɣa naɣ zuɣu yɛn niŋ limi a nyɛ a nyɛ information shɛli ti zaŋ n kɔhi bini maa di ŋmanila kamani Messi ni deei bolli tap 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 ka daa ti ŋun bɔŋɔ ka Ronaldo kpahili shɛb ti laa ka ti kpahili niŋ maa nyama ti bɛn di saha ka chɛ maa mi binshɛɣu di pun kani la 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 ka tɔɣa bihi n bala zuŋɔ man man ko yɛn chaŋla di di yuli maa booni bo n be luɣasi ni ni chaŋ shɛli polo ti ʒiri bihi maa na maa Nagasaki ku ŋmaligi ŋɔ Ibo bihi maa ko yɛli maa o zuŋɔ n goli ku bihi ŋɔ zuŋɔ lihiri ka kpɛbi tim ŋɔ ma kaman chaŋ binshɛɣu din ku ti man sa chaŋ ka bia maa yɛba ni di di kɔbisi ni pihinu ka o yɛn deegi la amaa di zaŋ li niŋ la o a nyɛ ya suya di tu ni ti lan binshɛɣu kam malila step by step tin na nyɛ shɛli ya nyɛma a dɔn lan be dundo shɛli ni chɛ ka a baŋ la ko ma ai ku chɛ ka so ʒiya din niŋ nyin kpam di yuli booni bɛ banvum polo banvum polo kapinta so gba kuli bɛ nimaani lee maani wardrobe nima a bi nyɛri li ya ya n nyɛli n nyɛli ka ti nyɛ ti yɛn niŋ shɛm yaha ai ti ni sa ka bi din niŋ ka ya kpalim bɔra Nabi this time round wardrobe nim maa yɛri maa pa bɔriri pam ti ni ku yim na maa Nabi liɣiri bɛ yiŋ o di yɛli ka ai chɛmi liɣiri bɛ yiŋ o nyam bɛ a ni ba ma yɛn deegi n dini maa ya man bɛ niŋ ka man ku yɛn chaŋ ti kpɛ din ni niŋ ku bala amaa n diri maa ni yɛra maa aba aba ma a ba dini ku nyɛli ai Ti zaa kɔŋ chaŋ mi gba ka maa mi ba din lee ku beni nyɛla blog deal maa di Oh, di am abi ma mini bluetooth n ku nyɛ ti a baŋ na so binshɛɣu kam ti yɛn kɔna tiri mi a baŋ Okay, okay. Eh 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 Umar Gaja, yarmani nya gaja. Gaja. Masa na so ti ŋɔ maa ka di yɛltɔɣa ka ni ku yɛra maa Na so ya. N tell me no test me. Ah, maa mi binshɛɣu maa mi diri suŋ yɛltɔɣa n mi la n mi bi ka a tuma ni nyɛ shɛli n bala di pali ni o tɛsi din ku tumdi mi o Kama ya. N wum din ya. Amaa di bi be bi nyɛ photo. To din nyɛ problem to din ka nya explain ta maa maa mi a ti fɔ ŋɔ ni low current n nyɛli a nyɛ bo a nyɛ din din picture ni yina na zuɣu nyɛma hali plus ba din bi kana a nyɛ bo Wanda ba din ba ti bi maɣasi plus ŋɔ. Ka jama jama TV n bala o. TV ŋɔ ma mi le a mi ti da bin kura mi. To wum ba ti saŋ maa a wum saŋ maa bee. Saŋ wum biɛni. Amaa la ŋɔ na maɣasi plus maa ŋɔ a bi yɛli. No. A kuli din nyɛ pam amaa yɛli plus maa ŋɔ wa yaaba. So naa zuɣu nyɛma ku zaŋ chaŋ ku dali chaŋ zaŋ chaŋ repair la saŋ ka o ti tɛsi o ku tɛsi ka. Okay to chɛ kpalim a mi tini ŋuna ti dabila pam to ala ka yɛn bɔri. Ɛhɛ maa mi din bɛ shɛm maa zaɣ palli n ku nyɛli o. Ya Allah ai zaɣ palli ka ka di foto biɛni a ku yɛn ŋɔ ka di baŋsi yɛn ni chaŋ ka no a lɔɣu ta. No di ku biɛla a ku nyɛ 8 million di ku. No ni wula n taɣa lo TV ŋɔ daa yɔ. Mas ma daa nyɛ binshɛɣu kam a gba yɛrila din bɛ 8 million. Ok, masa din wa maa mi binshɛɣu kam. Buɣuma ku vaɣi ki bahi vaɣi ki bahi aba 8 million din galisi ya ku vaɣi ki bahi buɣum ka n da. Ku nya 5 million la di zaa di ku bala maa di lan ka yɛltɔɣa shɛli. Di maa viɛla amaa liɣiri maa. Nyɔgbula ka nyɛ nyɛ di puuni. Ai kai ka 5 million people ku bom aba. Na zo nyɔgbula ka nyɛ di puuni. Dɔw kun nyɛ shɛm no test kama daagi maa o. O masa ka jama jama TV n bala o. No. Na zo tumba 3 million ma. Foto na li kana. Foto ni kani maa ŋɔ ku chaŋ gba dali din tu ni dali shɛm. Na 3 million. 3 million. Ku chaŋ ti daŋ laaba n kpaŋ kpaŋ kpaŋ. Lɔri ŋɔ ma ʒɛli lɔri ŋɔ. No ya ʒɛli. A nyɛ dɔgɔ man du nya mana tumdi mi. A baŋ na bo. Nyaŋ waya chaŋ ti niŋ laaba. No 3 ma saɣaya. No saɣaya. No ku chaŋ ti niŋ laaba. Lɔri ŋɔ a ku saɣami n gaasha. Lɔri ŋɔ n bɛni. Ka yin cable bee? Ka yin cable. Ku chɛ bɔɣa ni cable a niŋ sɔŋ shɛli bini a malila bia. Ku chɛ ka di di ka taali n bɔm na bɔm na bɔm na. Maa mi binshɛɣu kam ni chani shɛm maa a wum di saɣim n pun na zuɣu n baŋli kamaya a lahi dalila ka diɛma diɛma yɛltɔɣa n nyɛli. Zaɣ kpeeni gba because di ni be shɛm maa di chi di bi tumdi kama a niŋ kama ka di ŋmanila kama di di malila binshɛɣu kuli bi mali li a ku chaŋ power board maa di ku nyɛla so a ku chaŋ ti zaŋ ti ka ʒini ka a kpali ka di pali ku foma maa yi zaŋ chaŋ maa yɛn ni low current low current maa a chɛ power board ni tooi nyɛ so ŋun fom polo maa current bi kɔhi o di ni nyɛ di ni nyɛ high current pun a ni nyɛ duu dana puni kama yɛli chɛni niŋla show kpee ka yi tɔɣa bɛ n bala di ŋuniya ti ku sa kɔhi bin biɛɣu ti so ai ai aba amma ya kai tɔɣa bɛ din chaŋ Zoya mani ku yɔŋ zaŋ chaŋ di ka yɛltɔɣa shɛli kpɔbu n paya a nyɛ di timsi German TV to di to nyaŋ zo di ni nyɛ fi kɔa de ayi German nim yaa German nim ŋuna bi tee kan TV polo nyaŋ zo di film ka nyaŋ zo ko film ka gumdi la zaŋ chaŋ to Samira. Ba ku ba ko na zo. Yɔŋɔ pun na so nyama tin kula tab yɔŋɔ puna nyama soli kam yi chɛla mɛli kom tin niŋ shɛɣu kam di tin niŋ li na zuɣu. Yɔŋɔ bɛ ka shuka bɛli du kom a nini yɛn nya. A ni pun kani mini a yiŋ ka a ti kpɛna maa. Alaafee. Oi, a ni bɔhi lala. Zuŋɔ daba ayi m bi gbihira. M bi gbihira? Ɛɛn, n yɛrila n duulana. Hmm. A bi nya nimbihi ni be shɛm. O yi ku yi, dam ŋɔ n-nyɛ o tuma. O ku chaŋ ti deei yɔri. Dam ŋɔ ka o ku yɛn zaŋ n-ku nyura ka bihi kparigiri o yihiri laɣiri. Oi, o galigi maa yaɣiya m bi gbihira ka n dee yɛn kana ti pii mali a saawara ka a ti kpe ma na maa. Oi, n yo dam. Dam. Ka dabba ka o lan zaŋ kpe o maŋ shɛm maa. M biɛla a ni bɔhi lala. Ni ku ʒe ŋun ku birim mi zaa, m bi lan mi ni kpari shɛli yi chana ka n tab tariti ma. Wula ka o dihiri o maŋ vi taba n-daa shɛm maa? Eh? Di chɛla yɛn niŋ shɛm. Di ka shɛli, a mi a yɛn niŋ shɛm. O pun yɛli ni yɛm yaɣi nin yino malibu. Oi, a ni yɛli ma shɛm maa, n gbaai li Oi, nyama n yɛli ka dabiɛm gbaai ma shɛm. Oi, ka pa a pa nyɛ gom. A pa kuli yɛn nyɛla gom zaa. Ni niŋ ni yɛla shɛm maa niŋ li. A ku wuli ma Ti pa shɛm nyɛ maa. suhudoo niŋ li. Din ka n yɛn kpuɣi. Oi! Domin wula ka bɛ yɛli ni ɛɛm ŋun gari a ŋuna a pun maandi o mi shaawara ka a bukaata maanda. Ma di nyɛ ni ku zaŋ n maŋ tabili a maa. A ni yɛli maa Ni maandi a dabiɛm gbaai ma saha. pam. A ni wuhi ma shɛm maa din ka n yɛn niŋ. Niŋ li ti nyɛ taɣibu. A ni nya binshɛɣu kam ni niŋ a ni yɛli ma. A ni yɛli ma. Ka chɛ n zali a soli. O yɛtɔɣa bɔya ti bala dundɔŋ ŋɔ ni. Yi ku chana bɛ tabiti ma mi. Gwanda tila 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 Naawuni A mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni Gwanda tila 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 Naawuni A mɔŋla mɔŋla na mɔŋla Naawuni Aba nin do kantɔŋ Amina bia Gwanda Gabbu yi bi yihiya tila ŋun ku niŋ Ati. Ha, tuma bɛ o. Ha. N paɣa n suhuri n chanila tiŋa ka zam ka kɔŋ zaŋ n bi nya yɛli ya n dini suhum ka a zaŋ ma mali. O tiŋ puuni. Tiŋ puuni gba ka n gba chani maa. Ka di ŋuna ʒini ma bɛ o. To, abba, abba. Gaja, bɛ nya gaja, gaja, yɛrima ni nya gaja, gaja, bɛ ma ni nya gaja. Show your eye, show your eye, show your eye, your man in it. Show your eye, show your eye, show your eye, your man in it. Sister girl, time boy ngo, mbi boro, time girl ngo. Pompon da pa ngwala shiri, pompon bihi ba nang la wa. Tini n daa ku beri naa baŋ n pɔi ka dee n zo so n afa so bɛ nya o bɛ nya zi na ka yɛma n ku yi n ku bo moto guuna kurikuri n ti gu moto zi kani o nya subhanallah la ilaha illallah o na ka ti mina jinjama yo o ko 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 so ma eh n ku kpa n ku nyaai n na ko n zaŋ o gu ti kpɛ loori o ko mi o mi ai ni bi mi o lo shɛm bɛɛ bira atara ai brava ata ŋun ko mi o lo shɛm so nyɛma n daa ku bala ai nya tɔ he tɔ O ni mɔra. ai yɛma ŋɔ ka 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 ah ai ya Nyama ka wula ka ti fom o ti holi afo shɛli. Ai aba shintɔni yɛn baya Na den gba yɔn yibo. Chamiri ni maa yɛn chɛ. Zambi ba kama jɛmu. Wula bala. A zo mala littama n-kpaɣa na ti sheei bɛn ka gbaagi liiga gbubi ni zaŋ a labi laɣibu m-be sani. Sani afa afa a noli chiri pam mama ni explain ka ti nya. Lu bala ka jaɣu na Manu chiko yɛli a wula. Yɛlima. Naawuni zuɣu o suhu mala litti Afa afa. Naawuni zuɣu ka yɛra a sa zani mali a ye Nyama nyama. Shema shena. Wula ka do ka bɔ na n bɔ hali ka ti ʒi saha shɛli ŋɔ yi da bia ŋɔ Naawuni ŋun pun Fafa yɛn yɛma no. Fafa yɛn yɛma. Nyama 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 salma bamo bamo afa afa riche ka bi nyɛ ti mina ma domo. Kurima dom Naawuni yɛli yɛlima. A zaŋ eh eh kamna. Chɛ ka yɔ laari ŋɔ gara. Ka kpa jaɣa kura do kamna. Ŋun yɛn yɔ laari maa taabi. N ni mi o ma. O mi zaa yi. Afa afa na kana. Yaba. Yaba na kana. Sallallahu alaihi wasallam. Sala shɛŋa n nyɛla maa yoli Bisaya. Oi, aya. Alhaji. Nyama alhaji. Alhaji salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gawula ka mi na tumtumdu. Miele miema kɔŋ. Miele miele to miele. An puri ŋɔ kan yi die. Ai sa ko kuma ha yin wani ko. Kan puri ŋɔ nyɛma yɛli n'o chanla tiŋpuuni n ʒi o mala. Ka n mi gba yɛl o ye de tiŋpuuni ka n chana. Ka yɛ o ʒini ka n ti sheega. Ka ti kana ka n sheega ka a ku mi ni de n daami kuli ti de n ku bukaata ka je ni n yoa. So maa duma Naawuni a mi a mima a mi mima ni ŋɔ. Alhaji a niŋdi soli. Alhaji Alhaji a niŋdi soli. Ee ai zuɣu zuɣu a gbuni n ʒii maa. A ku bɛ ti fɔŋ maa ni n niŋdi n niŋdi bibi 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 bihi. Zuɣu a a gbuni bi vi. Nyama chɛla a saha Ai cha sa de sa. Naawuni sali fɔnya. N cha sa Ka kpa jaɣa ko kura. O kala n ŋmam shiri paa. Eh, nyama. Nyama ya ko Ai, o tuma bara. Bo shala dirin ba. Ai. Naawuni ti Alhaji Alhaji. Oi, Aisha. Nanzo be. Nanzo. Sean kana. Naanzu n biɛli n puni naanzu n du plasma n bala ti ba di ka problem shɛm biɛli. Yan ŋɔya n je gbaliŋ ka a mali ŋɔ maa. Yaa zaŋ ma n-liɣiri ti ma ka ti chaŋ ka ti zaŋ a ti ka n chɛ yɛtɔɣa. N bɛ chaja maa chaja bi kura zaŋ niŋ li. Ai ka chaja n yɛ TV maa bi viɛla n bɔrila n liɣiri wula. A zo din nyɛ universal chaja ko zaŋ n pun na. Universal chaja bi kpɛri TV. A wula waya ka a niŋ ka n bi miya TV yɛtɔɣa maa. N po n naai man zuɣu saɣimya pam. A nya o man zuɣu saɣimya pam. A niŋ a bi zaŋ TV a bi zaŋ niŋ maa ni o fiɛba puuni nyin bɔhim ma. Ya ŋɔya yaa zaŋ liɣiri maa ti ma ka chaŋ ka di naai TV ta n je yɛtɔɣa n kana a yiŋ pam. A ni kana bɛ bi yɛl a ni n kanna a yiŋa. Zuɣu ku paai bakɔi dibaashɛm bala ka n kanna a yiŋa m bi nya a. Dallani Dallana kuriga anahira nyuŋ maa yiŋ ka n kpahi duu doli ka n zuŋɔ ka a kani yaɣa chaŋ a ni baŋ TV biɛɣu ka a zaŋ tɔli zuɣu ka a niŋ ma niŋ shɛli a niŋ ma maa. Yɛn pun na pula zima n bala maa a nyɛ laa TV n bɛ naa zuɣu ka diɛma yɛltɔɣa n nyɛli ti so n bɛ a nyɛ ti yɛn niŋ shɛli naa zuɣu man tuui dini ba bi mi ka di mali laa. Yɛn ŋɔya yɛn ŋɔya n bɔra n liɣiri ka ti kpahi so n ko wula ka a yɛn niŋ. Ka zaŋ liɣiri ti ma ka deegi a ti ma ni bɔri shɛm bala. N bɛri ti yɛn niŋ shɛm yaa, yɛlimaŋli ni taɣi ti yɛn su a pala jita ŋɔ ko ŋɔ bi mi li lala a zaŋ chaŋ ripɛla suŋ nima ŋuni ŋun bulo yili maa ni zaŋ shɛli na ti su a gba. Naawuni zuɣu tɔ ma ya ni biɛɣuni biɛɣuni kamaa la. 1:30 n bɛni sa zaŋ li. 1:30 biɛɣuni. Di mala di bakɔi dibaa la m-bala. N bɔhi shee hali m bi nya amaa n nya to a sa bi kana ka bi nya n mi ti nya explanation shɛli lan kana. A wumya a nya kuɣu ŋɔ maa di yɛn labila baaji ŋɔ ni. Man daa pun bɔhi a shee bakɔi dibaayi nti nya ŋɔ maa. Man dee sa bi nya a ni lan pili a shee bɔbu. Kuɣu ŋɔ maa mi bi chaŋ shɛli. Man dee ti nya shee kuɣu ŋɔ maa n-zaŋ li ŋme a nimbila. Ka ka ŋme puhigi a nimbila naɣ zuɣu ka liɣiri maa chaŋ free. N bɛ ni zaŋ TV maa na biɛɣuni. N ko suwa pami Naawuni zuɣu. Ok, chama. Maa ni biɛɣuni. N bɛ biɛɣuni. Bɛ naa sɔŋ tuma. Ya chama wula. N bɛ. Wula. Naa zuɣu pun na biɛɣu a tuzo pun na zuɣu zaa tuzo pun na ni nyɛ 160 maa bɛ. 160. Naa zuɣu zuɣu a tuzo kuli a ku chɛni la la naa zuɣu. Ba 160 ka a bɔra. Liɣiri maa yɛla to pam. Dimbiɛta, zaŋmi n jinjam ti ma n jɛbiri ku zaŋmi n jinjam ti ma na zaŋmi n jinjam ti ma na shɛjɛ daan duuwa nyin kpima lan sitaayi gaŋ lana ni tuwa sitaayi gaŋ ka takahi mali a maa a bi nya a ni yi nti bɔhim chaŋ m mini fiɛŋ m mini fiɛŋ shɛjɛ daan duuwa sitaayi gaŋ la ni daa tuwa yɛ sitaayi gaŋ la ka a mi maa takahi ni gbaagi a maa A bi nya n-chani ti bɔhim sitaayi kuna kam n domi gbiri ka a sɔɣi pirigi ma n-niŋ a toli. Ka bɔɣa n-niŋ? Bɔɣa bi niŋ. N yiɣisiya ka n tooni bela batti ka m baŋ ni nyini a sɔɣimi n-niŋ a toli. To a di chɛrimi ka n ne Dagbaŋ bi yɛ fɔɣufɔɣu shee ka ti baŋ tabi fɔɣufɔɣu shee. A di ku chɛrimi ka n ne ka m mini a ka ti baŋ tabi fɔɣufɔɣu shee. Amaa a bi chaɣ n gbiri ka a sɔɣiri chani ti bɔhim a sitaayi na n-kana ti niŋdi ma shitaayi gaŋa. N shaŋ maa yɛla chaŋ. Oi! Ee cha n tɛhi bia ŋɔ bi nyihi o mi o ni yɛn bo Igbo bili pahi o zuɣu bee kurɔbɔ paɣa ŋɔ n tɛha. Paɣa maa maŋ suɣili o ka nya ni bɛ yi ku niŋ a din viɛla, nyin ti ku yɛn labisi o dini din be ka a mali biri o samli. Bɔ yɛtɔɣa nti bɔŋɔ? A sa ku chaŋ nyu nyu adama yuli mini ninni ka n yɛri a yɛtɔɣa maa. A sa ku chaŋ nyu nyu adama n nya bina maa poli. Duu maa zaa ku nyɔŋgimi. A ni yiɣisi a nya bi so, bɛ maa zaa zomi yi. Ka m pirigi a yina ni nti paɣi ka a ti lan zaŋdi laɣinli ŋɔ pari ma. A pa m-be kaɣiligu, a bini maa nyaŋya pam. M mini a ni be yili ŋɔ, n na mi n-kpaɣi a binshɛɣu. Iin, ka a chaŋ lala niŋ n-nyu a dama n-nya n-nya bina guri ka bihi zo n-yi ka chɛ duu maa m mini a duu. Ka m pirigi ni m paɣi ka a ti pari ma laɣinli m-be kaɣiligu. A bini maa nyaŋya pam. A bi baŋ ni a ni zaŋ li wuɣi salo zaa. Ka nyin yuli nya a jinjam bee m-bala bee bihi maa jinjam? Ŋun jinjam? Kul lihima, kul lihimi jinjam maa, ŋun jinjam? Yaa bɔŋɔ ni zaŋ wuhi sokam ni biɛhi yini ŋɔ diri wahala shɛli ka a bi nya? Hmm! Wai! Hmm! Wai! Hmm! Shiri ku nyɛla n gbunni ka lahi bini ŋɔ yina. Ti ŋuna din dee yɛn nya n gbuni ka bini ŋɔ yina, vi ku lan tooi ku tinima. Yaa n Duuma la Naawuni, n shiri yɛn diri bindirigu m-bala ka ni. Baba. A nyɛ tin zani ŋɔ maa ti yi zani ŋɔ pahi buyi m-bala ma tin kanna m bola ka a zani ka m bɔhi yaɣa ti chana a bi garigi ma ka ŋmaligi n ŋɔya yɛlim ma a zaŋ ma yi a kamina ti boli ma ni m bela ka chaŋ kpɛha ka m bela ka a zaŋ ma kana mɔɣuni m mini a chɛ a bi yɛli ma yɛtɔɣ shɛli m mini a ni chani ŋɔ din yɛn nyɛ shɛm a try ni a kuma baba a ku tooi kuma o a ku tooi kuma yɛlim ma yaɣa ti chana n ku saɣi kuwa man yɛla ya bi wuhi ma la tim ka n yɛn a sɔŋ ma ka ti bo tim maa bee ka laa di zuɣu nyin ku doli ma to bi wuhi la tim ni a bo ka tihi ka ti yaɣari chani maa Amma mini a chandi maa, di paya kaman nir ni yi bɔri ti shee la o. Ma ti a di bɔri ti shee, ti ni chɛ a di yɛn lihirimi gindi na n-nya ti shɛli a ni bɔri maa, ka a bol a tim maa, a lihiri gili la. Ma mi a zuɣu ku tuhila straight ka a chana. To a zuɣu ni tuhi straight ka a chana ŋɔ maa, yaga a mi ba chɛ a try ni a ku ma. N ku saɣi ku a. Mani m mi tia maa ni sa shɛli polo, dini n-nyɛ ni mali a chani maa. Naawuni zuɣu a yɛn ku ma m ma. To di pa taali, deei suu maa, deei karanti maa. Ɛɛn, ni deei. Di pa shɛli ni gbubi karanti maa, dini n-nyɛ a suhu ni zɔhiri maa. Bee ka laa? Ɛɛn, laa. To gbubili ka ti sha. Doli ma na. N ŋɔya gurundo pumpɔŋɔ pali lɔŋ naa ŋɔ wula daliri bɔ n-chɛ ka a chɛ ka n lo gurundo suu maa ba ma din ka a zaŋ sani ti o ŋɔ saamili saamili n saamili saami ka din pɔi ka yɛn yɛla shee a saali n saali to yaami karanti maa ku yaamili kamani a ni yɛn chɛ nimdi ka yaa karanti shɛm Baba, Dagbaŋ la ka a yɛri maa? Yaa n karanti. Wurindoo, ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, afanim ni yɛli ni ti niŋ shɛm, dini ka n niŋ ŋɔ. Yɛlimaŋli, n daa zaŋla a daamiliya paɣa maa dɔni. Naawuni mi ni wuhi ti ni so yi zaŋ so daamiliya paɣa dɔni, bɛ ni yɛn niŋ o shɛm, dini m-bɔŋɔ maa. N suhu gurindoo, tummi a tuma. Baba, m paɣa maa, n daamiliya paɣa maa, a zaŋ o mi dɔni? Baba, ni yɛn bo paɣa maa ka yi niŋ gariti o ni bo o ti maa? Baba, Baba, fo Naawuni zuɣu zoli n-diri n nya. Baba, a yaa yɛli ma shɛm maa, di pala a ni zaŋla afa nuu kpɛhina di puuni ka n leei afa kaman ka dabiɛm gbaai ma di afa kani. A nya a zuɣu shɛli din tamya maa, yɛn suuli mi. Baba! A shiri bɛ n yi. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ku a. Baba! Gwanda tila, tila, tila Naawuni. A mɔŋla, mɔŋla, na mɔŋla Naawuni. Gwanda tila, tila, tila Naawuni. A mɔŋla, mɔŋla, na mɔŋla Naawuni. Aba nin do kantɔŋ, Amina bia Gwanda. Gabbu yi bi yi ya tila ŋun ku niŋ ya shɛli. Niriba fɔbu yi bi yi ya tila ŋun ku niŋ ya shɛli. Nyama chɛliya kpɛrigu ka niŋ ya nimmɔhi m-bo tuma tum tuun shɛli din yɛn tin ya yɔri, tuun shɛli din mali abarika. To ka bia mini o ba